E desishon ta wòrdu bisá ku ta Schiphol, pero Schiphol tin iets te maken ku totalidat, por ta Schiphol ta e problema, manera tur hende ta kere. Tin mas tras di dje. KLM a tuma e desishon, segun nos a komprondé, di kohe e avionnan ku nan ta bin Kòrsou ku nan bai Asia. Pakiko? Pasobra resientemente, 5 dia pasá, i p'esei nos ta kere e desishon ku a wòrdu tumá, Hapon a habri su aeropuerto pa vuelonan internashonal, loke no tabata tin pa basta tempu. Nos ta bisa, ok, nos ta komprondé e parti ekonómiko pa nan, pero mirando ku e vuelo di Kòrsou tin un occupancy riba dje di 98%, mirando kiko KLM ta produsí, toch e un desishon ku papelu, pero mi sa tambe ku naturalmente pa Hapon tambe nan tin un bon impakto ekonómiko pa nan. Pero nos ta bisa di kon no ta kohe vuelo pa otro destinashon nan ta buta na riba ruta di Kòrsou. Feita e nan no ta. Pero ya atrobe, ta nan desishon ta komo kompania, pero e tin un impakto hopi, hopi dramátiko riba Kòrsou, no? I pa loke ta entrada, no solamente pa sektor privá, pa trabou, pa entrada pa gobièrnu, ku ta kobra OB i belasting i invoerrecht i tipo ke men, e tin su impakto i e un impakto ku tambe awor aki the last thing we need na Kòrsou ta un slasie aki. Ta bisa, Cancun nan a anunsiá ku nan ta bula tres bes pa siman, nan ta bulando Barbados ku Trinidad, nan tur e vuelo no ta yega ni na pia di loke Kòrsou ta produsí. As a matter of fact, for di Schiphol, Kòrsou ta number 1 pa destinashon largu distansia di pasaheronan ku ta sali. Ke men, tur e kos ta bisa bo, hey, pakiko, pakiko, mi ta mirando tambe ku KLM ta un partner, a bisa na vários okashon, nos tambe ta ku un partner pa Kòrsou, pa loke ta sigur nos turismo, nos ta ku sigur ta duel nos ku no a sinta ku nos na mesa, bisa nos aki nos ta nos den situashon aki, kiko nos por hasi, anto ku nos por solushoná, anto no ku nos ta nos ku sorpresa.